Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise, au fond des ports, dis au fond des ports. Il naviguait en perpénat sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. C'est fluctuat, nec mergitur, c'était pas de la littérature, non déplaise aux jeteurs de sorts, aux jeteurs de sorts. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. Pour vous mettre dans l'ambiance grivoise du poète, nous commencerons ce récital par une fessée. La fessée. Je vous donne le pitch. Un vieux copain vient de mourir et Brassens va rendre visite à la veuve. La scène se passe dans une chapelle mortuaire qui, au fur et à mesure que la soirée avancera, se transformera en chapelle ardente, au sens propre comme au figuré. Très goguenard, Brassens, vous le savez, savait jouer avec les mots, et de l'ardeur, il y en aura. La veuve et l'orphelin, quoi de plus émouvant? Un vieux copain d'école étant mort sans enfant, abandonnant au monde une épouse épatant, honteux. J'allais rendre visite à la désespérée, et puis ne sachant plus où finir ma soirée, je lui tins compagnie dans la chapelle ardente. Dans cette ballade, Brassens décrit son exaspération du chauvinisme des gens qui sont nés quelque part et de leur manifestation exagérée selon lui. Et il n'y va pas de main morte. Il nous parle d'imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Je n'y vois pour ma part que des gens riches d'un passé, d'une culture et d'un patrimoine qu'ils affichent avec fierté. Au fil de la chanson, vous sentirez sûrement les odeurs de terroir de ces quelques campagnes accueillantes et vous aurez en mémoire les rencontres faites au cours de vos voyages. Une petite explication de texte. Comme vous l'entendrez dans le second couplet, il sera fait référence à mon cul. Que les oreilles chastes ne s'en offusquent pas. Il ne s'agit pas de cette partie charnue de mon anatomie sur laquelle je suis assis, mais bien évidemment de ce petit village médiéval du Lot et riche de quelques 1800 âmes. Bienvenue donc dans ce tour du monde des gens qui sont nés quelque part. C'est vrai qu'ils sont plaisants, tous ces petits villages, tous ces bourgs, ces hameaux, ces lieux dits, ces cités, avec leurs châteaux forts, leurs églises, leurs plages. Ils n'ont qu'un seul point faible, et c'est d'être habités. Et c'est d'être habités par des gens qui regardent le reste avec mépris du haut de leur rempart. La race des chauvins, des porteurs de cocardes, les imbéciles heureux qui sont nés quelque part, les imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Le vieux Léon, c'est l'histoire d'un accordéoniste qui, dans les années d'avant-guerre, traînait dans le quartier de la Bande à Brassens, à Paris. Il est mort dans l'indifférence générale en 1948. Brassens, pris de remords, lui écrira ce bel hommage post-mortem. Il attendra quand même 15 ans. Dans le dernier paragraphe, enfin, une petite explication de texte, il sera fait allusion au petit bleu. Il s'agit en fait du surnom commercial donné à une certaine qualité de pastis, dans lequel a été ajouté de la réglisse, combiné avec l'anis étoilé, le mélange vire au bleu émeraude dès qu'on y ajoute de l'eau et des glaçons. Les amateurs reconnaîtront l'odeur au passage. Il y a tout à l'heure 15 ans de malheur, mon vieux Léon, que tu es parti au paradis de l'accordéon. Parti bon train, voir s'il bastringuait la Java, avait gardé droit de cité chez Jéhovah.
Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets. À celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais. En 1999, dans le film Coup de foudre à Notting Hill, le réalisateur Roger Mitchell met en scène finale Julia Roberts et Hugh Grant sur un banc public. Mobilier urbain associé à leur amour indéfectible. 50 ans plus tôt, Georges Brassens avait déjà cette vision de l'utilité publique, poétique et amoureuse des bancs publics. Il en fera une chanson dont le timbre résume toutes les publications de bancs de mariage du monde. Voici donc les bancs publics. Les gens qui voient de travers que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Et il pleuvait fort sur la grande route, elle cheminait sans parapluie. J'en avais un, volé sans doute, le matin même à un ami. Courant alors à sa rescousse, je lui propose un peu d'abri, en séchant l'eau de sa frimousse. D'un air très doux, elle m'a dit oui. Un petit coin parapluie contre un coin de paradis, elle avait quelque chose d'un ange. Un petit coin paradis contre un coin de parapluie, je ne perdais pas au champ, pardi.